Komoro. Kwezi watukufu wa Komoro. قالوا إنا لله وإنا إليه. Mwananyasi, Mwenyezi Mungu amtamani. Ndinga munao zipviri za zinu, wandru watukufu wakaka ngwarwe zinu, Mwenyezi Mungu hawarenge, hawalisa lazimu Mufti Twahiri, wandra Dokteri Mutari, wandra Bazi, wandra Kuzabwari, wandra Likudai, wandra Abdulmajidi, wandra mwananyasi Ibrahim Abdulmajidi Ndzuwani. Karizuwazi za Mungu, hauka ile mdru wa Mungu, ufano, sisi kari. Sasa mwambioni uka, wana hangu, kamkubali, rasamilihana, rwalo Maore, rwalo Ndzuwani, rwalo Mwali, rwalo Ngazidja. Rahisi kamkubali, rasamilihana. Waka mwana we dunia heli iliyo, na utuka ufaya kwa Islamu. Mimi mwambioni mimi mze wanu na baki. Baitenga watu udimi wao kati zisi mile mahala. Urura mtu ayu, ya msisi nyasa, mze unakina mwatagasa. Kawatagasa mi, kamsuni nda mkwenda, unamtaka, unamtaka. Auke kwezi, swali kwa Islamu, ngamunazo mgafanyao. Barikana haki, harumwa masiwa ya hatru, na ubaki kwa mezi wa tengia, na somilihana, na yabaki kutoka wenda ina Islamu, jumla sibale kila manayo. Sidani kamari ya kwa mtukufu. Hamba zindji, nina ya hamba kamba sikuzi, shaka kana mwangu, kwa shaka wamini, shaka kwa sidani, mfaume kutu hamba, shaka hamba sikuzi, shaka kwa shaka wamini. Hamba shaka ya hamba, rondo turondo kwa masikini, raka mali ya kana haki, auke kwezi, wadja idara kisika sibana sinawe, Wamuombo nkatu ya saya, kadungo Mwenyezi Mungu, ni wanazioni, wali mufaki mlo pvanu, ni mazalifu mlo pvanu, katuwaze Fatiha, Mwenyezi Mungu asudihisha, wana wa Komori, yasanganye masiwa ya hatru, ya wana bana shari, bena Mungu yafanyao, zoni swazao, zikatushindana nayo. Sha, djo omba eno kutoka ufaya kwa Islamu, zoni zina kanza mwambieni, na uwesheleya wa Ikoni Malahaka, mwonesa utukufu wanu wa Ikoni, kazi wakati wa President Ibrahima, mumwaka, mumsitehi. Lelo mwende hata mwasilo wa roho wana, kamteyo wana, zo mzina wa tatu. Kani zila uka zilomba ukari, zungula mishwafu, katufunga. Baite kabati ka kazili. Sha Ikoni mbaki ne sheo za hanu, kamuhusao, wa Ikoni, heka bani ya lazimu, bali meshileo ni marahaba, bali ubao, miji ya mbaki. Tsena, itunge mifano mema, wasitehi, waka lazima sitehi. Wanikiwaze daraja zao. Kwezi, ni wakati mwingi, Mwenyezi Mungu tujalie masiwa yanu yaise, harumwa uwananya, na suluhu, hauka basi washindana nana, zinu madrasa Ibrahima. Washindana za wazee harumwa suluhu. Kabasi washindana nana, bilana vele. Isweza harumwa suluhu. Ushasunga wana hatru lelo, mtoto isa harumwa suluhu. Kono ula zara mwanzani, na insha Allah Taala, kado isa harumwa suluhu, masiwa yanu yatsanganye, mtuka ukana Mungu. Sioni kamwa weze ni kake ni hali mnadoka mwana ufa. Kaba sheli sulu wezi ndio. Kamwa ni wewe. Kaba chita. Oka ya baba sa. Mungu ndo mti, heshira baba ndo mkweli kweli. Mwenyezi Mungu ndo. وإلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. اللهم اغفر له وارحمه واعف عنه وعافه وأكرم نزله ووسع مدخله. وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه.